ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, ахӀерти гьалмагъуни. ИшбархӀи декабрьла 2, итни бархӀи саби. Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Декабрьла 3-личиб нушала улкализиб юристунала бархӀи дурабуркӀуси саби. Иличил бархбасахъи, Дагъиста Бекӏла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли ил кьялилизиб бузути вакилти чула санигӀятла бархӀиличил мубаракбариб. ХӀушала санигӀятла бархӀила, юристла бархӀила байрамличил хӀуша уркӀи-уркӀиларад мубаракдирулрая. Законна тӀалабуначи нуша чекадилзнили, ил шайчир устадеш, кьасчебдеш ва жавабкардеш дакӀудирнили дахъал секӀал дигахъути сари пачалихъла ва жамигӀятла кайвиз, республикала гьарилра адамла ихтиюрти ва азаддеш мяхӀкамдирнилизир. Юристунала обществовани бурес агарли халаси пай кабирхьули саби адамлизи законна хӀурмат бирахъес ва илдала ихтиюртала шайчибси багьуди гьалабяхӀ бикахъесра. ХӀушала жигарчерти бутӀакьяндешличил юридический гӀилмуртала ва практикала кьадри имцӀабикӀули саби. ИшбархӀилизиб Дагъиста халкьли пачалихълизирад чедетаибти баркьудлуми тӀалабдирухӀели, хӀушаб ил шайчирти устадеш ва патриот мурадлуми детерхахъес нушала бархси бузери ва гьарра шайчибадси кумек хӀяжатли саби. Ил барес нуша даим хӀядуртира. ХӀушаб гӀяхӀси арадеш, эркинти гӀямру, ВатӀаннис мардешличил къуллукъбирнилизир сархибдешуни диубли дигни балахъулра, или буриб республикала БекӀли субъектунала ургачил ветерхурси шадлихъла балбуцличиб. Баягъ ил бархӀилизиб Владимир Васильевли чулахъуни халкьани-ургабси чулахъунала бархӀиличилра мубаракбариб. ХӀурматла дагъистанланти, гьар дусла декабрьла 3-личиб лебилра дунъяличиб халкьани-ургабси чулахъунала бархӀи дурабуркӀуси саби, сабира бикьрили бетаурси чулахъунас гӀяхӀдешуни дирнила, чучи хӀеруди бирес хъартас нушала жамигӀятли кумек гӀеббиахънилис. Ил бархӀи пачалихъла органтала, бизнесла, гражданский жамигӀятла институтунала, кумекличи хъарти чулахъуначи пикри бяхӀчииутала чули дахъал къиянти дяхӀуртачи пикри битӀикӀусили бетаурли саби. ИшбархӀилизиб Россияла жамигӀятли чулахъунас бируси кумекла дахъал мисалти гьандушес вирар. Ил дебали гӀяхӀси анцӀбукь саби. Амма хъумартес асухӀебирар, пачалихъли кумекбирули саби или, декӀарли гьарилра адамли чулахъуни пикрила дураб калахъесра. ХӀурматла чулахъуни адамти, хӀушаб рухӀлашалти цӀакьани, хӀушачи гъамтала диги ва уркӀецӀи гьаннала гӀергъира имцӀадикӀаб, или бурули саби республикала БекӀла мубараклизиб. Ца-кӀел бархӀи гьалаб Дагъиста правительствола председательла къуллукъуни дузахъуси ГӀябдусамад ХӀямидовли бекӀахъудилашалти ибкьти масъулти пикридирни ва илди гьунчидикахъести тяхӀяр-кьяйда далдурцни ибси уличил ветерхурси форумла дазурбазир республикала ва Дербент шагьарла халкьла челукьути масъултас жавабти чардатуртири. Адамтачилси гьунибаъла чула челукьути масъултачил дугьабизуртачил вархли бетерхурсири. Илгъуна гьунибаъла бехӀбихьес гьалаб ГӀябдусамад ХӀямидовли багьахъурсири, иличир дебали дархьти жавабти чардатес пикри лебниличила ва ишдусла ахирличи бикайчи гьунчихӀейкахъили уркалунти масъулти лебси тяхӀярли арзес пикри леб или. Дербентла халкьла шайзибад ГӀябдусамад ХӀямидовлизи бедибси бегӀ гьалабси суал сабри дуркьдиубти юртаназибти адамти сагатази гечбирнила. Илкьяйдали, арагӀебли республикализибти дуркьа юртаназибти адамти сагатази гечбирнила программа даимбиубсив? Ил программализи сегъунти шагьурти кадерхахъуртил ва илгъуна программализи чидил къатӀла адамти каберхахъурли бирарал ибси. ГӀябдусамад ХӀямидовли буриб, улкала бургани гьанна дуркьа юртаназибти адамти сагатази гечбирнила программа хӀясибти хӀянчи даимдарили сари. ИшбархӀилизиб биалли, ил программа хӀясибти хӀянчи даимдиубли сари нушала республикализирра или. Дуркьа юртаназибти адамти сагатази гечбирнилис улкала, регионна ва муниципалитетунала бюджетуназирад харжани декӀардирули сари. Илала дурабадра, федеральный законнизи дарсдешлумира дирахъули сари. 2016-ибил дусла январла 1-личирад сари дуркьдиубтази халдарибти юртани ил программализи кадурхахънила шайчир. ИшбархӀиличибад бехӀбихьили, дуркьдиубти юртани адам хӀериэс асухӀебирутази кадурхахънила чебкадси программа хӀядурбирес бехӀбихьибси саби ва 2079-ибил дуслис лерилра хъалибаргуни сагатази гечдарес бехӀбирхьути саби. Илгъуна программа хӀясибли, дуркьа юртаназир хӀердирути хъалибаргунала 55% Дербент шагьарличи хасдирули сари, викӀи ХӀямидов. Гьаргси ихтилатла замана школала гӀямруличи ахӀебикибти дурхӀни садикунази бурснила ярга хӀясибси тяхӀяр кабилзахъниличилара суалти дедибтири. АхӀедиути дурхӀнала садикуни дирнилизи бизнесменти битӀикӀнила имкантачилара илини бурибсири. ДурхӀни садикунази бурснила масъалаличила гъайикӀули, ГӀябдусамад ХӀямидовли илгъуна тяхӀярла далдуцлумачила чебетаахъили бурибсири. Школала гӀямруличи ахӀебикибти дурхӀни бихӀути мерани ишбархӀилис 85%-ла кьадарлизир лер. Аммаки илди дирнила кьадарличиб илдигъунти юртаначи тӀалабуни дебали имцӀали сари. ИшбархӀилис 3 дусличибад 7 дусличи бикайчити гӀямрула дурхӀни садикунази буцахъес яргаличи кабизурти бегӀтала кьадар 79 азирличи абиркули саби. Муниципалитетуназирти школала гӀямруличи ахӀебикибти дурхӀни бихӀути учреждениебазир ил масъала арзес багьандан, чеимцӀати мерани диахъес хъалибаргунала кьукьни акӀахъес пикрибарибси саби. Илкьяйдали, шимала мераначирти гъятӀдирнила урехилизирти школабала юртани чесагадирнила масъалара бугали тӀашбизурли саби. Ил масъала гьунчибикахъес багьандан, мерла бюджетлизирад ва дашути налогуназирад харжани декӀардирес чараагарли гӀягӀнили биъниличила, школабала дурхӀни бикес автобусуни диахънила масъултачилара гъай детауртири. Илала дурабадра, Азербайжа ва Дагъиста ургабси дазу лайикьси агиличи биркахънила масъалаличилара гъай ахъдуцибтири. Республикала бургачил барх дербентлантани пикрибарибсири Дербент шагьарла архитектура къулайси агиличи биркахънила ва туристуни башахънила масъалара. ИшбархӀилис Дербент шагьарлизир дирути юртанала шайчир дирахъути далагардешуни дахъал лер. Шагьарлизир юртани дирнила законна тяхӀяр-кьяйда дулънила, шагьарла юртанала азбурти жагадирнила, юртани сегъуна хасдешлис дирутил, юрт барес ванза декӀарбирнила масъулти халкьличил дарх пикридирнила чебкадра багьахъурсири. Ил бархӀи халкьличилси гьунибаъла 3 сягӀятцадхӀи даимбиубсири ва ГӀябдусамад ХӀямидовли адамтала 20-цад суайс жавабтира чардатуртири. Россияла Пачалихъла Думала депутат, Пачалихъла Думализибси культурала масъултазиб бузуси комитетла член Юрий Левицкийли ца-кӀел бархӀи гьалаб Хайдакьла районна Жавгъатла шилизи культурала юрт ибхьнила балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб. Ил юрт «Цаси Россия» партияла «Мерличибси культурала юрт» бикӀуси проектлизи каберхахъурли балкьаахъурси саби. Россияла Пачалихъла Думала депутат ила вакӀибхӀейс, Дагъиста культурала министрла къуллукъуни дузахъуси Зарема Бутаева, Хайдакьла районна муниципальный цалабяхъла бекӀ ГӀялим Темирбулатов ва цархӀилтира жавабла хӀянчизарти ва жамигӀятла вакилти цалабикилри. Ила цалабикибтала гьалав гъайухъи, Юрий Левицкийли буриб, 2017-ибил дуслизир «Цаси Россия» партияли культурала кьялиличи хасдирути хӀябал проект дузес аибти сари или. Илди сари «ДиштӀати шагьуртала театрти», «Мерличибси культурала юрт» ва «Театрти дурхӀнас» бикӀути проектуни. Дагъиста Халкьла Собраниела председатель, «Цаси Россия» партияла Генеральный советла член, партияла Дагъиста отделениела секретарь Хизри Шихсаидовли бируси кумекла гӀяхӀдешличирли нушала республикализир илди хӀябалра проект дузес эс имканбакӀибси саби. Ца камси гьалавван Санкт-Петербурглизиб бетерхурси халкьани-ургабси культурала урегесил форумличиб ашкарбиубсири Дагъистан культура гьалабяхӀ башахънила шайчиб 10 регионна лугӀилизи каберхурли виъниличила или буриб Юрий Левицкийли. Халкьла театрти ишхӀелла манзилла творчествола бекӀсигъуна бяхӀчибиз сари. Ил багьандан «Цаси Россия» партияла сипта хӀясибли культурала юртани чесагадирни дебали мягӀничебси масъалали бетаурли саби. Илдигъунти юртани чесагадарес ва сагати дарес федеральный бюджетлизирад 690 миллион къуруш арцла декӀардарес чебаахъибси саби. ИшбархӀи иш шилизиб культурала юрт абхьни дебали халаси кьадрила анцӀбукь саби. Иш юрт 1953-ибил дуслизиб барибсири. Гьанна жагали ремонт барили, ишхӀелла манзилла ваяхӀличил гӀеббуцибси саби. Нушаб имцӀали пикри бяхӀчиэс гӀягӀнили саби «Театрти дурхӀнас» бикӀуси программаличира. Илдигъунти театрти абхьнили дурхӀнас дурала мераначи чула спектакльтачил вашес, жура-журала фестивальтазир бутӀакьяндеш дирес имкантира алкӀахъа. Дагъиста культурала министр Зарема Бутаевани буриб, улкала президент Владимир Путинни культура гьалабяхӀ башахъниличи халаси пикри бяхӀчииули саби или. «Цаси Россия» партияла сипталичил улкала регионтала дахъал шимазир культурала юртани абхьибти сари. Сагадан абхьибси иш культурала юртлизи шила халкь дигиличил башниличи умутличил бурес вирар, рикӀи Бутаева. ГӀялим Темирбулатовли «Цаси Россия» партиялис, Юрий Левицкийлис, республикала культурала министерствобала бургас халаси баркалла багьахъур илгъуна культурала юрт абхьес хӀяракат барнилис. Балбуцла ахирлизиб культурала юртла заллизиб мерла художественная самодеятельностьла коллективли «Дагъистан» бикӀуси делхъанала ва далуйтала пачалихъла ансамбльли концертра чебаахъибсири. Гьанна нушала ва дурала улкназирти баахънибачи лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путин ишбархӀи урусунала православиела киласализир патриархдеш дузахъес бехӀбихьила 100 дус дикнилис хасбарили дурабуркӀуси балбуцличи Москвализи бакӀибти улкала мер-мусала киласабала бургачил гьунивиуси сай. Россиялизивси Америкала вакил Джон Хансманни Россияла президент Владимир Путинни ва Америкала президент Дональд Трампли дунъяла вайнукьадешличи къаршили дурабуркӀуси хӀянчи дебали мягӀничебси баркьуди саби или балахъули сай. ДекӀардеш агара, Путин ва Трамп 2 минут гьунибаиба яра 2 сягӀят. МягӀничебси саби илди кӀелра дунъяла вайнукьадеш агардарес барх бузни, буриб илини. Гьалабван илини гӀурра бурибсири, Москвара Вашингтонра вайнукьадешличи къаршиси дявилизиб 100-ра процентла кьабулли биъниличила. Гьаларла гӀергъити хабуртазиб буриливан, Вьетнамла Дананга шагьарлизиб дураберкӀибси АТС-ла саммитличиб кӀелра улкнала президентунани Сирияла чебкадси бархси вягӀдара кьабулбарибсири. Ил вягӀдализиб бурули саби, Москвали ва Вашингтонни Исламла пачалихъ бикӀуси дунъяла вайнукьабала кьукьяличи къаршиси дяви даимбарили бирниличила. «Яблоко» бикӀуси партияли улкалис президент виркӀути выбортас гьалабси съезд декабрьла 21, 22-ибти бурхӀназиб дурабуркӀуси саби. Съездличиб 2018-ибил дуслизир Россияла Федерациялис президент виркӀнила выбортачи Григорий Явлинскийла кандидатура гьалабихьили бирар. Иличила балахъули сай ишбархӀи «Яблоко» партияла хасси вакил Игорь Яковлевли. Улкалис президент виркӀнила выбортазир Григорий Явлинскийли гьаларра кӀина бутӀакьяндеш дарибтири, 1996 ва 2000-ибти дусмазир. Иш яргалис Россияла Федерациялис президент виркӀнила выборти 2018-ибил дусла март базличир дурадуркӀути сари. Киргизияла президент Сооронбай Жээнбековли багьахъур, республикала гьалавла президентлис гьарра шайчибад хӀядурси гӀярмия вегӀахъес имканбакӀили саби или. Киргизияла гьалавла президент Алмазбек Атамбаевли республикала гӀярмияла экономикала масъулти ункъли арзниличирли пачалихъла бирхаудичебси гӀярмия леб. Нушала кьас саби гӀярмияла бургъантала яшавла даража ахъси даражаличиб биахъни, балахъули сай Жээнбековли. Аргъла масъултазиб бузути специалистунани москвалантази ишбархӀи халаси дяхӀи бирниличибли гьундурачир къияндешлуми дирниличила балахъули, жамигӀятла транспортличиб башахъес маслигӀятбирули саби. ИшбархӀи Москвализиб 3 сантиметрличибад 8 сантиметрличи бикайчи дяхӀи барили бирар. Ишдигу биалли багӀярдеш 6 градусличи абиркур, бурули саби багьахънилизиб. ХӀуша лехӀдизурли гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани, режиссёр Роза Муртузалиева.